kamu lagi batuk, pilek, atau gak enak badan, dan masuk angin. Cobain deh pakai resep herbal ini. Rasakan manfaatnya. Cukup minum bahan ini. Ini bahan dapur, tapi jangan salah manfaatnya banyak. Penasaran cara buatnya? Begini caranya. Pertama, siapkan kunyit, bawang merah, jahe, gula merah atau gula Jawa. Siapkan juga pisau. Lalu iris seperti ini. Siapkan wadah isi air. Lalu satukan semua bahan. Masukkan bahan pada wadah. Lalu, bilas bahan satu persatu. Cuci bersih sampai ke sela-selanya. Setelah dicuci kita, siapkan panci. Lalu tuangkan 500 ml air. Lalu nyalakan kompor dan pakai api sedang. Lalu masukkan bahan. Rebus selama 4 atau 6 menit sampai rebusan terlihat sedikit kuning airnya. Setelah itu, masukkan gula. Lalu aduk-aduk gula perlahan sampai menyampur. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Setelah itu, kita matikan kompor. Lalu angkat panci dan tuangkan pada gelas. Nah, ini guys, ramuan sehatnya sudah jadi. Minum di saat hangat ya. Konsumsi 2 atau 3 kali seminggu. Semoga video ini bermanfaat. Selamat mencoba. Sekian dan terima kasih.